Parli lo jogi betul anak. Bentar aja kalau ini ketemu. Iya, pengompong itu. Coba Parli musuh. Dengan rokok ya dia. Parli lo pakar. Iya, ompong itu. Coba sama Parli. Tinggal naik kan esok. Belajar dia sendiri. Oh ya sama. Mau belajar sendiri kan. Cuman payung juga anu kalau Iya. Bekaran ngaruh juga loh sinyal. Kayak pilas itu aja loh. Iya. Atau bakaran dia ada sudah anunya kan, besi-besi anunya itu apa catnya itu hilang juga sinyal itu pengaruh. Mereka mau ngeredit pengaruh. Ngeredit. Iya kayaknya ngeredit. Kenapa itu kacamata itu? Buat kacamata itu. Yang penting yakin. Bisa lah. Insyaallah. Oh yakin. Jadi. Ini kamu raja tapi enggak pulang repot. 12. Malik. Tinggal naik besok, Lik. Bosnya nonton. Remiku, Nah, leburku. Bosnya nonton, bos bis. Nggak ada bang. Nggak ada bang sama-sama miskin. Bos bis nonton terus online. Oh dia ngeras bang, dia ngeras bang, dia ngeras. Oh dia ngeras.